Dari belakang kan namanya manja udah lama lupa dia pas. Kan emang udah melengkung begitu. Kalau dipaksa ya udah melengkung ya. Ibang nyakit. Pada para hadirin, saya mengadakan sloka yang ada tapi bukan zaman sekarang. Zaman purwa kelam padang kue pandan. Lir panjang ujung gunung panjangnya lautan. Gebang patikan siwalan tunggal, gebang menunjukkan orang banyak tunggal adanya saya yang satu. Menurunkan purba wisesa, purba wayang sekotak wisesa panjang sekian menipiskan bodas rawa. Boda orang dulu, serawa orang sekarang. Mengajikan Pancaduria, Pancalima Duria merupakan angan-angan. Menyebut Siliwesi Raja Wisesa amarah ruang masuk yang mutmainah imut, artinya kita harus selalu ingat akan kehendak takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Maha Kuasa. Siap pada kuasa tinggi gemurah gemurah segera. Cecombrong tetep iman kedebong bapak buana lir langit wayang kedebong bumi wayang damar nyata nyawa wayang. Wayang juga ning dalang, dalang juga ning wayang, sukma wayang maring dalang, sukma wayang maring dalang. Dalang mengundang wayang. Anak ceraka etang data sawalan kidul mangga batang lor padang jaya kulon. Tinggi kepangkatan di alam perwayangan nyata yang jagat nata wa wa wayang Semar Badanaya. Badanaya. Nama Purwa Eka Eka Sawiji Adi Adi wong ngaluwi Dosa Dosa 10 nama jenengan Purwa iku wiwitan. Sanajan kantos titahing dewa ingkang kasongan ing angkasa. Kata ingkang samya anggana raras boten wonten kados negara Amarta bubukaning sinarita. Sang Narendra Praja negara Amarta Prabu Dharma Kusuma Yada Bratasena juga Arjuna Satria Panengah Pandawa yang sedang membicarakan soal keadaan layang Jamus Musada. Jimat kebanggaan para Pandawa yang dipinjam pada Dawala Putra Ki Lurah Semar Badranaya. Menurut cerita, Dawala Putra Semar Badranaya pinjam layang Jamus Kalimusada cuma sehari dua hari, ini hampir 1 bulan menurut cerita itu layang Jamus dari dikembalikan. Gemuruhmu biar istana kerajaan dihias emas intan jumanten, menandakan kemewahan kemegahan negara Amarta yang dipimpin Prabu Dharma Kusuma. Adil makmur gemari parepe rapilo cinawi murah sandang kalawan pangangkadan negara Amarta. Inilah istana negara Amarta. Rai Mas adik kakang Bratasena Ada Pulau Bratasena kakang Puaji juga Arjuna Satria Panengah Pandawa. Ada Arjuna Satria Panengah Pandawa kakang Prabu. Coba segera datang di hadapan diri kakang, rasa diri kakang jangan enak tenang, ini kita di negara Amarta. Siap kakang. Thank you. Kusuma dihadap adik-adiknya Bratasena maupun Arjuna, Satria Panengah Pandawa yang sedang mengadakan musyawarah sobongan layar jamos yang dibawa pada Dawala Putra Semar. Sebab janjinya pinjam sari-guari, tapi hampir 1 bulan layar jamos dibawa pada Dawala Putra Semar. Bersuara Prabu Darma Kusuma, Rai Mas, adik kakang Bratasena, bagaimana keadaan diri Rai, sehat? Karena doa dari kakang Prabu, keadaan Bratasena sehat tak kurang suatu apapun. Ya syukurlah. Juga adik kakang Arjuna Satria Panengah Pandawa, bagaimana keadaan diri Rai, sehat Arjuna? Seperti halnya kakang Bratasena, keadaan Arjuna juga sehat tak kurang suatu apapun. Ya rasa Arjuna Satria Panengah Pandawa ini semua karena doa dari kakang Prabu, kakang Ya rasa diri kakang, harta banda pangkat tinggi yang kita miliki selama ini nggak ada artinya tanpa rasa sehat di badan diri kita. Sehat adalah nikmat yang tak ternilai harganya. Dan buat apaan pangkat tinggi juga kalau sakit mah. Juga keadaan harta banyak, banda berlimpah juga rasa diri kakang semua nggak ada artinya. Makanya selagi kita diberikan nikmat sehat pada Yang Maha Kuasa, jangan lupa kita mesti banyak-banyak bersyukur. Dari apa sebab? Yang Maha Kuasa teh udah berjanji pada diri kita selaku umatnya, apabila umatku dikasih kenikmatan lalu ia bersyukur, maka ribuan kenikmatan yang akan diberikan pada diri kita sekalian yang selalu bersyukur. Rai Mas, adik kakak, ya rasa diri saya keterima itu semua kakak. Ya cuman di mana-mana sekarang yang lagi viral teh penyakit ini hampir mau setahun, gara-gara penyakit ini hampir kayak dicekek leher kita. Dari apa sebabi? Kondangan mau banyak labuhnya kagak. Ya kalau buat makan sih kali rasa diri saya dari mana juga dapat makan ini yang rasa berat kreditan kakak. Ya itulah yang penting kita sehat utama namanya. Yang kedua, makanya Rai dipanggil pada diri kakak sehubungan keadaan ini negara, kakang perlu tahu sejauh mana keadaan masyarakat selama kakang yang menjadi pemimpin, selama kakang yang menjadi raja ini di negara Amarta. Jangan lagi sifatnya majunya ini negara, kalipun di bawah kepemimpinan diri kakang banyak kekurangan atau banyak kemunduran keadaan negara kita, kasih tahu di hadapan diri kakang Raima. Ya rasa Bratasena, kakang adalah pemimpin yang adil, pemimpin yang bijaksana. Di bawah kepemimpinan kakang Prabu, bisa dibilang negara Amarta menjadi negara yang adil makmur, kemah ripah reperapiloh Cinawi. Rakyat merasa bangga atas kepemimpinan kakang Prabu. Syukur kalau memang demikian. Bagaimana menurut Arjuna, Rai? Ya seperti halnya Kakang Bratasena bilang, ya rasa diri saya Kakang adalah pemimpin yang bijaksana, pemimpin yang dibanggakan ini di negara Amarta. Ya syukur atuh. Karena memang yang namanya jadi pemimpin atau boros sifatnya pemimpin negara, sekecil-kecilnya pemimpin rumah tangga tidak ada pertanggungjawabannya di hadapan Yang Maha Kuasa. Dan sebab manusia hidup di alam dunia ngan saukur ngumbara, kita nggak bakal hidup selama-lamanya. Suatu saat kita teh bakal ketemu sama yang namanya mati. Matinya manusia nggak seperti binatang. Matinya manusia bakal dihidupkan lagi nanti di hadapan Yang Maha Kuasa. Kita pertanggungjawabkan segala amal perbuatan kita. Dan mudah-mudahan apa yang Rai bilang sesuai keinginan diri Kakang, juga pertanggungjawaban Kakang di hadapan Yang Maha Kuasa dan tidak mencelakakan diri Kakang nanti di alam akhirat. Rai. Dirasa diri saya nggak ada pemimpin yang seperti diri Kakang. Cocok, udah cocok, cocok. Nah, yang kedua makanya Rai dipanggil pada diri Kakang. Sebenarnya ini teh dibilang rahasia, ya rahasia. Itu memang dari apa sebab Kakang Prabu? Layang Jamus yang menjadi pegangan para Pandawa lima, yang menjadi kepercayaan para Pandawa lima teh udah hampir 1 bulan dibawa pada Sidawala anak Lurah Semar Badranaya. Yang benar Kakang. Waduh, itu memang janjinya. Apa itu layang Jamus dibawa dirampas pada Sidawala? Ya tadinya ngejanjinya pinjem barang sehari 2 hari. Ngan ini layang Jamus nggak ada beritanya, Dawala juga udah nggak ada kabarnya. Kalau gitu serahkan pada Bratasena. Sekarang juga Bratasena bakal datang di Tegal Karangtumaritis. Diserahkan layang Jamus nggak jadi cilaka itu Sidawala. Nggak diserahkan, hancurkan keadaan Tegal Karangtumaritis. Sabar dulu, sabar. Ya kalau gitu serahkan pada Arjuna, nanti Arjuna yang datang ke Tegal Karangtumaritis Kakang. Dulu sabar dulu. Ya rasa diri Kakang. Rai datang ke Tegal Karangtumaritis, baik kalau layang Jamus dibawa balik ke Tegal Karangtumaritis, coba kalau dibawa kemana-mana. Maksud Kakang Prabu? Ya bagusnya mah kita panggil dulu Kakang Batara Kresna. Kita minta petunjuk pada Kakang Batara Kresna, kira-kira itu layang Jamus adanya di Tegal Karangtumaritis atau dibawa kemana-mana pada Sidawala. Yang kedua masih ada apa enggak itu di tangan Sidawala. Kalau sampai kejadian itu layang Jamus nggak ada di tangan Sidawala, tak pateni keadaan Sidawala. Sabar atuh, sabar. Kakang Batara coba segera datang di Istana Indraprasta. Saya butuh bantuan, butuh petunjuk Kakang Batara Kresna supaya segera datang ke Istana Indraprasta. Batara Kresna dipanggil pada Prabu Dharma Kusuma bisa dapat dengar sebab punya ajian sabda pangrungu. Sebab punya ajian sabda pangrungu. Sabda ucapan pangrungu, pendengaran bisa mendengar ucapan dari jarak jauh sampai Batara Kresna di Istana Indraprasta. Wadah Rai Kakang Batara mohon menghadap di hadapan diri. Masuk Kakang Batara. Ada apa ini? Duduk dulu kakak. Ayo Arjuna sehat? Sehat kakak. Bratasena sehat kakak. Salendra saling sumawa, Salendra saling kawarsa. Ada apa Rai? Kelihatannya bingung begini. Kayak ada masalah, kayak ada yang dipikirin. Ya rasa diri kakak tiba hujan segini berkriana nggak payah ya. Yang kecil udah jangan dipikirin. Jangan dipikirin lawan bari meleng aja. Tiba wayang 9 juta mah kecil. Iya. Bukan soal kesitunya kakak. Makanya kakak dipanggil pada diri saya sehubungan layang jamus, ada yang ngebawa, ada yang pinjam. Siapa yang berani ngebawa layang jamus dari tangan Prabu Dharma Kusuma? Dawala Putra Kilura Semar Badranaya. Janjinya menghitungan sehari 2 hari, tapi ini mau 1 bulan layang jamus nggak dipulangi, Dawala juga nggak ada kabar beritanya. Kurang ajar itu si Dawala. Ya saya mau tanya pada diri kakak, kira-kira Dawala ada di Tegal Karangtumaritis atau layang jamus masih ada di tangan Dawala atau ada diserahkan pada yang lain? Kakang bakal melihat ogan lopian diri kakang. Dan mudah-mudahan layang jamus masih ada di tangan si Dawala. Iya segera atuh kakak Batara Kresna meramalkan ogan lopian kaca trenggana. Minanda kuma pradakya kumata kaji. Sinanda kuma pradakya kumata kaji. Ogan lopian kaca trenggana. Siapa kakak? Masih ada, masih ada. Jangan, itu belum habis, baru sedikit. Kalau gitu saya bakal datang ke Tegal Karangtumaritis dulu. Dulu, atuh dulu. Di mana, Bay? Dari sore itu marah-marah. Timbang nggak kebagian daging mana-mana. Bukannya dagingnya habis, berat giliran Bratasena itu udah nggak kebagian. Iya, ini nasi om. Kebongkan yang lain nyendoknya orang-orang sepotong 2 potong, dia beli 5 potong. Jadi masih ada di tangan si Dawala kakak ada. Cuma Dawala bukan tibang sehari 2 hari, hampir 1 bulan nggak balik ke Tegal Karangtumaritis. Jangan-jangan udah dijual itu layang jamus. Ya gitu nyoba tombol sifatnya Dawala. Siapa juga dilebay ini hampir setahun rasanya beringsang keadaan kantong teh. Ini gara-gara si Kupit ini. Iya, gara-gara Kupit. Wah, saksa. Makin lama teh Kupit bukan makin hilang kayaknya. Gara-gara dia rumah gua jadi lega. Bagus kalau masih lega. Mas sekarang apa dipugar itu teh rumah makanya tambah lega? Lega, dalam-dalam. Oh, bisa dibilang lega? Nah, bangku habis gua jual. Udah. Itunya mah pulung atau baru sifatnya bangku. Punya motor timbang 2 hari udah dijual. Jadi masih ada di tangan Dawala ada. Baliknya si Dawala dari istana Indraprasta setelah membawa layang jamus Kalimusada dibawa kalas Prigading Pringgajala. Jadi si Udel teh adanya sekarang di hutan. Ya kalau memang masih ada, ya kalau bisa mepinta secara baik-baik, pinta pakai cara musyawarah. Kalau gitu saya permisi dari hadapan Kakang Prabu. Saya bakal membawa putra-putra saya, Gatot Kaca, Anterja, Jakatawan. Umpama itu layang jamus nggak diserahkan, tong boro sifatnya yang lain kalipun dawala bakal jadi cilaka di tangan Bratasena. Ya segera atui, jangan sampai hilang itu layang jamus. Permisi kalau gitu diri kaula Kakang. Akang mah tenang, taunya ke bawah itu layang jamus ke istana Indraprasta. Ingat sekali lagi, kalau bisa mah jangan pakai cara kekerasan, pakai cara musyawarah baik-baik. Hai Arjuna, Saya Kakang Prabu. Jangan cuma mengandalkan Bratasena, kita juga harus menemui si Dawala. Dan mudah-mudahan itu teh layang jamus bisa kita pinta secara musyawarah. Siap Kakang. Permisi Kakang Batarai. Rai mah tenang, serahkan pada Kakang Batara. Dan mudah-mudahan layang jamus bisa segera ke bawah di hadapan diri Rai. Saya percaya pada Kakang Batara. Kakang Ai Arjuna, kita segera kalas Pringgadinga Pringgacara. Permisi diri kaula Kakang Prabu. Hati-hati, doa pada diri Kakang Durga Cakra, selamat jalan. Bratasena langsung memanggil putra-putra Gatot Kaca, Anterja maupun Jakatawan. Arjuna juga segera berangkat bersama Batara Kresna menuju Kalas Pringgadinga Pringgacala. Tujuannya mau pinta layang camus Kalimun Sabda yang dibawa pada si Dawala. Belum diceritakan sampainya Bratasena juga putra-putranya kita ceritakan di alas Pringgadinga Pringgacala. Sampainya Wikudarona bersama para Kurawa, tujuannya mau ngerampas layang jamus dari tangan Dawala putra Semar Badranaya. Inilah alas Pringgadinga Pringgacala. Di kota Bandung ada nomor dekat. Man, udah hampir mau sebulan ini gua tinggal di hutan, Man. Iya. Ya, selama ini ya rasa diri gua hampir-hampir tenangan adanya di hutan ini daripada di Tegal Karang Tumaritis, Mama. Kalau ada di kampung, Hah? Kalau ada di kampung emang apa? Dan mudah-mudahan layang jamus Kalimun Sabda yang ada di tangan gua menjadi keberkahan, menjadi kemudahan urusan ya, Mak. Iya, biar bukan berarti kita percaya sama jimat muja, sama jimat percaya mama yang maha kuasa. Busuk. Ada yang datang, Man. Lagi nyari-nyari. Hah? Nyariin tuh dia. Mana si Dawa? Rombongan buta denawa man banyak banget. Udah aja umpama itu layang jambus nggak diserahin, kita matiin aja langsung. Layang jambusnya kita rampas. Kadang suaranya serak bener. Iya, pakai mau mati. Iya. Lagi ribut mau ngerampas. Layang jambus ngalimun yang ina ambil orang yang ina matiin. Apaan mah? Layang jambus ngalimun yang ina lamat orang yang ina matiin. Buru lu jangan ngegerendeng di luar aja ya. Sini dekat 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 dekat. Ada yang bindeng dia udah ngomongnya. Jojongkeun wani pekaya Ayah. Derajat seni Mojalah tina morani Mojalah derajat seni Mojalah tina morani Mojalah tina Hari ini si udah nggak salah Gusti Ladies and gentlemen, come here, come on, come on, come on. Udah jangan lagi musyawarah, kita rampas aja langsung. Duduk dulu. Duduk dulu, kita rampas aja langsung, jangan pakai musyawarah. Duduk dulu, duduk. Thank you. Kisah orang sesenuana orang sesenuana. Buta pating jeligra iblis pating puringis setan peting puringa ya pating puringa yang namanya tetamu metong boro sifatnya sebangsa sama diri kita ya man. Kalipun bangsa buta denawa, bangsa jin, bangsa siluman juga yang penting mah jangan ngeganggu. Sebab yang namanya hidup di alam dunia mah penting saling silaturahmi. Dengan silaturahmi rezeki bakal jadi nambahin, umur bakal jadi rada panjangan dikit, pikiran aturan pusing. Kalau kita sering silaturahmi mah pusing kita bisa pada kebuang. Hidup kita jangan emang lagi susah, lagi pusing di rumah aja, di rumah. Tahu sendiri ya pan kalau di rumah. Kalau kita nggak kemana-mana dari pagi sampai sore, kalau yang bininya kagak rewel, kalau bininya yang rewel. Lah iya, karena emang kadang-kadang ekonomi juga mah. Perempuan bisa ngebahagiain kita, juga bisa musingin kita. Kita ngomong lagi pelan, dia mah kuat. Tuh. Tuh. Benar kata tukang gambang, katanya kata tukang gambang, kita kalau kongko sama demenan dari sore apa udah mau pagi masih uplek. Coba dah kalau kongko sama bini semenit, 2 menit, 5 menit masih bisa ketawa kita. Ntar aja 10 menit, setengah jam udah mulai udah pating pelotot. Kesana dia berantem dah. Makanya kata orang tua dulu, kita kalau di rumah kalau mau tidur jangan sering-sering kongko sama bini. Udah jangan kongko lagi, langsung hajar we udah. Yang namanya rumah tangga memang gak gampang. Rumah tangga matuh, perempuan emosian, lelaki yang kudu sabar. Laki yang rada emosian, perempuan yang kudu sabar. Apalagi kalau duit kagak, saha lagi susah, tibang ambek yang gede. Ditanya bener-bener ada tuh. Tukang saron masih Acep katanya busut lang gara-gara covid, katanya mau bini dipototin mulu. Sabar Cep, sabar. Innallaha ma'asobirin, orang sabar teh kekasih Allah. Tiap-tiap kita dikasih penyakit, dikasih musibah, itu teh kita dikasih pelajaran, dikasih perhatian. Kan yang namanya hidup di alam dunia mah kadang-kadang kalau duit kita banyak, pangkat kita banyak, harta kita banyak mah suka lupa sama yang kuasa. Coba kalau dikasih penyakit, tibang dikasih mules doang, biasanya nggak sembahyang nggak dikasih mules mah sama yang maha kuasa. Ya Allah, pakai kenal sama Allah lagi mules semua. Adanya ini buta denawa sampainya di hadapan si Dawala, kalau nggak salah ini teh alas Prigading Pringgacala. Ya, lu lagi di hutan bro ini ya. Hampir mau sebulan ini telung di hutan, kita nyari ketenangan. Sebab yang namanya ketenangan suasana mah juga kita dengan tenang lebih dekat sama Yang Maha Kuasa. Benar ini yang namanya si Udel lah, kenal Buta Denawa sama Udel is. Udel mah sekarang ini kalau bahasa keren mah lagi viral. Udah Kang, jangan diajak kongko, kita berantem aja langsung. Ih, kongko dulu. Mirip sama si Ken. Bukan apa-apa, hampir mau setahun ini nggak berantem. Belok dulu. Kalau memang keadaan diri sampean Dawala putra Ki Lurah Semar Badranaya bener layang Jamus Kalimun Sabda di tangan diri sampean. Layang Jamus mah bukannya tibang ada lagi nih di kantong diri saya. Itu bisa nanyain layang Jamus maksud dan tujuan Buta Denawa. Kalau emang kira-kira diri sampean butuh duit, berapa duit itu layang Jamus mau dijual. Kali Dawala butuh emas berapa kilo supaya layang Jamus diserahin nama Buta Denawa. Kapan lagi kita lagi susah begini usaha, ada yang ngadain duit, ada yang ngadain emas lepat. Kalau duit banyak mah kita tidur ge pulas. Daripada kita ribut mah mendingan kita musyawarah, Del. Kalau emang di situ butuh jimat Jamus layang Kalimun Sabda, tong boros sifatnya dibeli, kalipun dipinta juga saya kasih. Udah buat apaan? Dunia mah bukan segala-galanya, harta mah bukan segala-galanya. Hidup di alam dunia mah kita yang penting mah tenang, yang penting mah kita aman, yang penting mah kita sehat. Syukur atuh kalau emang dikasih begitu aja mah. Kalau gitu keluarin itu layang Jamus, serahin pada kala bendana Dawala. Nyerahin mah gampang, urusannya dulu coy. Nih jelah itu layang Jamus mana nilai nyamen ngajani nyilang apaan? Nih jelah itu layang Jamus mana nilai nyamen ngajani nyilang nami ngalungan nih jelah jangan-jangan jangan muda denawa kalau angin nilai nyamen dibunuh. Apa? Kalau anginnya nilai nyamen dimunun. Bukan butuh tolol. Jangan salahin Buta Denawa kalau akhirnya dibunuh. Menyul, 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 gini ngani, gini ngani. Orang ada yang ngerti girang bener. Itu yang boro-boro Buta Denawa apa nacep nih kalau lagi ngomong gitu banyak yang nggak ngerti. Tadi gua suruh ke Caman. Tuh. Caman begitu. Kecaman. Diserahin ini layang Jamus tong boros sifatnya ke sebangsa sama Dawala, ke Buta Denawa juga diserahin. Ngan ada syaratnya. Apa yang menjadi syaratnya supaya itu layang Jamus diserahkan pada diri sampean? Pertama, buat apaan di situ pengen segala jimat Jamus layang Kalimun Sabda? Yang kedua, diserahkan ini layang Jamus Kalimun Sabda asal di situ tahu arti sama isinya jimat Jamus layang Kalimun Sabda. Sebab kalau tibang dipegang aja kalau nggak ngerti isinya, nggak tahu artinya, pada buat apaan? Tibang dibawa-bawa aja, tibang dipercaya aja. Kalau yang dipercaya nggak tahu dia tujuannya ke sono ini mau kemana. Jadi kalau nggak tahu artinya layang jamu sekalipun sabda, Moal gua serahin. Apaan ngilang-ngilang ngaling ngangang menau ani nyengangang. Kalau yang namanya artinya layang jamus ya layang jamus. Kalau soal isinya mah tong boros sifatnya tahu isinya penglihat ge belon. Tibang segitu jawabannya. Ya, serahkan itu layang jamus pada diri aku Dawala. Ya kalau gitu tong boros sifatnya dipinta cara musyawarah kalipun berantem kepulang ke panting gepeng seperti ikan peperek boleh ngedeng-deng, kalau nyawa masih nempel gua ngelawan terus. Apaan? Apaan? Kenapa ada yang nyaring banget sih? Pakai segala ngajakin berantem, punya nyawa berapa lu emang? Pakai segala punya nyawa berapa? Ini emosian juga nih biar kecil gini. Mana itu layang jamus? Diserahkan atau syukur nggak diserahkan mau dirampas pada diri aku. Coba-coba rampas, nggak coba kenapa? Udah mampusnya bang ini tangkapnya udah layarnya mau ini ambil bang. Hati-hati, iya hati-hati. Kajang. Pakai tomat. Kapani amun nyoma. Ampun berarti ini teh. Ayo melunya haknya nguat nenang nilainya. Naminya menyengalingan ngemanyua nyoma. Mundur atuh, mundur, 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 mundur. Yang namanya apes jaya hidup di alam dunia mas apa ge ngalamin nih. Nanti kakang yang mau tahu kemampuan si Dawala. Ani-ani kakang. Maju terus kontra mundur berjuang dengan tanpa apa juga di le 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 le. Oh, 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 oh. Wah. Le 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 le. Hajar. Wow. Maju terus pantrang mundur berjuang di medan perang, di medan perang. Awas ya, hajar. Au. Aduh. Tahan, aku punya pusaka panah Dawala. Hai, sayang disayang. Sungguh-sungguh jago tahan keris pusaka diri aku Dawala. Aila pada lolot si pani mayang. Sayang Rasa nggak kuat pakai tenaga ngeluarin keris mah. Iya. Gitunya menyang namanya manusia hidup di alam dunia mah jodoh umur milik rezeki yang kuasa yang punya aturannya mah. Para Pandawa 5 dari bodoh apa jadi pinter, dari nggak punya negara apa punya negara, itu terpegangan dengan layang jamu sekali musabda. Mudah-mudahan bukan cuman di tangan para Pandawa, di tangan si Udel juga, gara-gara megang layang jamu sekalimun sabda bisa ada keberkahan mah, bisa ada kemajuan, dan mudah-mudahan ini teh keris juga nggak bakal mempan. Syariatnya dari jimat jamus layang kalimun sabda, hakikatnya mah tetap yang kuasa punya aturan, yang kuasa punya kuasa. Dah, jangan lari diri sampai ada mau lari, pengen tahu. Bismillahirrohmanirrohim. Allahumma lakasumtu. Doa buka puasa. Loh, waktunya kali mah. Memang punya ilmunya itu doang mah. Asal Allahumma lakasumtu jadi girang bener udah. Yang tadinya lemas, ayo buta denawa mau tahu kemampuan keris pusaka sampai. Tuh, pengen tahu. Iya. Dari belakang kali. Ya namanya manjak udah lama perek. Kelupaannya pantas. Kan emang udah melengkung begitu. Taruh dipaksa kayak udah melengkung mah ya. Ibang nyakitin. Taruh minum telur cecek yang udah melengkung memang susah. Bang pegal-pegal doang. Keris ini mah gua maman. Lah emang lu ngomongin apa? Apa kayak kalau itu mah pegal. Lagi ribut nekuk, nekuk. Ayo bocah denawa mana lagi kalau yang ngerasa diri sampean penasaran lah. Moal ditinggal pergi ini dari Allah Prigading Pringgacala. Mang Iban aya di mana? Bapeng wadon jati suara. Benar pengaruhnya bagus itu layangnya Musman. Cuman jangan senang dulu dah. Cekeleh keliru jadi sobek-sobek. Hah? Buat apa jadi singkapin? Dan nenek-nenek apa tuh tulung-tulung disingkap? Saman mah ya. Itu apa hubungannya nenek-nenek sama Gatot Kaca man? Tahu itu nyingkapin apa tuh? Emaknya nyari. Emaknya murun. Ah. Lain ini mah ini. Orang lagi nyari emak apa? Jangan ngomong man. Diserahin gak itu layangnya mus mual. Kalau gitu diri sampean bakal ditangkap pada diri aku coba-coba. Wah, lawan si bangsat. Keluarkan seluruh ilmu penemu aci pengerti jampe pamake diri sampean. Lah berantem mah jangan kudu disuruh. Tiap-tiap kita berantem, ya udah siap. Tuh, boro-boro berantem sama musuh, pan kita berantem sama mamanya bocah ge masih siang kita udah ngayap ke kebon-kebon. Nyari akar pinang, nyari pinang muda, nyari telur kebo, nyari segala tekokak. Kadang-kadang ada ular koros di telan. Si pulung. Gampang obat kuat melung. Pinang muda 10 biji kita blender sama telur bebek 12. Cuman putihannya buang. Ambil kuningannya doang. Nah, 1 jam sebelum kita begawe, kita tenggak dah. Sekaganya kita nggak kuat, ke murun kita ngejungkel mabok telur. Gila, mau gitu tuh. Berarti kuat berarti ya dia. Lah kuat kentut. Mabok. Si puasa. Gara-gara diri sampean. Bumi pengalah Gusti memangungan jadi bangga ingat dina sakakupana. Bumi kacerita piningan pura sangka binantara. Jaya yang sepanjang masa. Lari diri sampai dawa. Hoyong urang babarengan majengkeun seni kagungan. Bangga ngelawannya. Kita belum apa mukul udah dirambet, diangkat, digejeloin, ditendang ongkoh. Namanya digejelo-gejeloin sekaganya kita mati ge turun berok metentu. Tuh. Apa man? Burut apa sih man? Ini bagian kita nggak ladenin dia tidur. Ini kayak udah kerasa klisik nih. Kalau burut pun jalan bu ribet. Udah lamaan. Udah dah, op. Tapi jangan ngeribet, itu teh takdir dari Yang Maha Kuasa. Apapun yang menjadi pemberian Yang Maha Kuasa kudu kita syukurin. Enggak selamanya burut teh ribet man. Ada perempuan yang resep punya laki burut. Ada. Sebab apa? Ada yang mukulin katanya. Tanya aja tuh sinden tuh. Kata dia, aya nu mukulan ya itu katanya naon suka teh. Emang nggak tahu. Udah kayak di center sama bola basket. Jangan ngomong sembarangan. Ada yang masih gadis ini teh. Benang merah, benang merah. Benang merah, benang merah. Kalau kita lawan pakai tenaga, asal mau ngelawan Juragan Bratasena mah sebab apa? Sebab Juragan Bratasena mah waktu masih kecil udah diracun, terus bukannya mati, dapat tenaga 1000 kali tenaga gajah. Coba, kayaknya hidup kita kudu jujur, kudu bener. Kalau kita jujur meman, masa kudu yang maha kuasa mapan gak tidur? Yang tidur? Acep. Emang Acep tidur? Kagak. Lah abang dia tidur kemari udah ngegembol. Nah, dia lagi ngeliatin saudaranya. Oh, dia ngajak saudaranya. Kita mencoba ilmu kita man. Mudah-mudahan kita bisa seucap nyata secidumetu. Sekalian kita pengen tahu nih pengaruhnya layang jambu sekali mensabda. Del, jangan lari, siap juragan ayah. Lemas Juragan Bratasena. Coba. Alhamdulillah. Ijabah amin yang kuasa. Ayo angkat. Lemas. Bangun. Lemas. Ya. Biar gede ge lemas mah. Percuma. Angkat. Lemes. Ya. Emang dicubit kue cucu. Apa yang dil? Ah, sepuluh. Asalkan dikasih waras pada diri sampean, dikasih sembuh pada diri sampean, nggak bakal diganggu kadadawala pada diri aku. Swear ini, swear.